Selamat begulai enggau aku dalam begulai belajar. Nyadi pelajar kitai ke diatu tauka minggu tu iya nya ngenang perang dia belakang semua perang. Nyadi dalam penggal iya ke keterubah suba kitai belajar pasal Masmur iya nya Masmur pasal sejarah pasal Masmur lebuh kitai lantang ati, lebuh kitai senang pasal pengalaman kitai. Nyadi mayuh mai utai di kenang kitai maya nya suba. Tang tu pelajar ke keterubah dalam penggal iya kedua. Nyadi pelajar kitai diatu ngenang perang. Perang ke ngulu semua perang iya ke bukai tauka indu perang apin kitai belajar dulu kitai besampi. Apai kami ke dalam surga, aku besampi awak ke nuan tau muka ati runding kami Tuhan, awak kami ulih mereti pasal pelajar jaku nuan ti ka dibai aku begulai enggau bala peninga ke pagi tu. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Nyadi aku mai kitai muka Bup Kudus enti kita bisi Bup Kudus buka ngagai Pemandang 12 ayat 7 enggau 8 ti bunyi tu. Lalu perang meletus di serega. Michael enggau melikat iya ngelaban naga lalu naga begulai enggau melikat iya mega ngelaban Allah Taala. Tang nadai tempat ditemu di serega ungkup sida iya, nya alai sida iya lalu dibuai. Nyadi siti tanya ke ditanya mayuh orang, Nganti Allah Taala nya manah, nama kebuah mayuh amai penusah nyadi di dunya tu? Baka ni Allah Taala ti penuh enggau pengerindu tau ngasuh mayuh amai penyalah penyai nyadi? Bala menyadi, ke minggu tu kitai deka belajar pasal Dua iti kuasa, kuasa pemanah enggau penyai. Kuasa Allah Taala enggau kuasa Sitan. Nya alai kitai nanya baka ni penyai tauka dosa tau nyadi kelebih agi nyadi di surga tempat ke pemadu manah. Bala menyadi kitai diatu deka meda pun dosa. Iya nya bepun enggau siku melikat tauka ketuai melikat ke bediri semak kerusi Allah Taala. Nama iya Lusifer. Nya alai Lusifer tu tadi siku melikat ke udu bekuasa. Tang dalam kuasa iya, dia iya bisi tumbuh. Kitai enda nemu nerangka nya bekeni utai nya tumbuh tauka iya chemburu, iya kepapas. Tang bala menyadi, kitai patut nemu siti utai patut ditemu kitai pasal Allah Taala. Allah Taala nya pengerindu. Nya alai dalam satu John empat ayat tujuh enggau lapan, dia madah, Menyadi, awakka kitai rindu ke pangan diri, baka Allah Taala nya rindu. Lalu tiap orang ke enda rindu tauka enda ngelala Allah Taala, laban Allah Taala nya pengerindu. Nya alai bala menyadi, Nganti Allah Taala nya pengerindu, bekeni tau penyalah dosa datai ba dunya tu. Nyadi diatu kitai deka muka tauka meka tirai lalu kitai ka meda utai di belakang kitai, utai nyadi kelia munya, nyadi di menua serega, menua ke Dikumbai kitai menua ke aman damai tau nyadi didin. Nya alai ayat ke dibacha kitai tadi iya nya Pemandang 12 ayat tujuh enggau semilan dia iya tau muka rahsia pun penyalah pun penyai. Lalu ayat tujuh madah lalu bisi perang di surga din. Michael enggau melikat iya belaban enggau naga enggau melikat iya. Sapa Michael tu? Michael tu tadi iya mah Tuhan Jesus. Tuhan Jesus enggau malaikat iya ngelaban naga. Sapa naga nya? Nya meh Sitan. Lalu naga tauka Sitan enggau melikat iya ngelaban Tuhan Jesus. Ayat lapan madah lalu sida iya alah. Sapa alah? Naga enggau melikat iya alah lalu nadai tempat agi endur sia diau di serega din. Lalu ayat semilan madah lalu naga enggau melikat iya dibuai. Ditu iya nyebut naga tauka ular ke tuai tauka dikumbai antu tauka sitan. Lalu iya dibuai, kini iya dibuai? Ke dunya tu. Nya alai tanya kitai bisi Allah Taala ngaga sitan, antu? Nadai. Iya nadai. Laban lebuh iya ngaga sitan tauka Lucifer, Dalam buku Ezekiel 28 ayat 12 ngagai 15, iya meda Lusifer tu iya nya ketuai melikat ke bediri semak penuduk kerusi Allah Taala. Siku melikat ke manah, sigat, penuh enggau penemu, lalu iya enda puas ati bediri semak kursi diraja Allah Taala. Iya ka duduk begulai enggau Allah Taala ba kursi iya. Nya alai iya enda puas ati laban iya deka nyadi Allah Taala empu. Nya alai dalam buku Isaiah 14 ditu Isaiah nerangka pasal niat ati Melikat ke dumai Lusifer. Nya alai Isaiah bagi 14 ayat 12 ngagai 14. Ditu si tanya, ku iya, Nama kebuah nuan labuh ari serega, O Lusifer, anak bintang? Ku iya, Nama kebuah nuan dibuai ke dunya tu, lalu ngelemika bansa-bansa? Nyadi. Saut nya tadi, saut tanya nya tadi, ayat 13. Laban nuan udah bisi dalam ati nuan bejaku, Aku deka niki ke langit. Aku deka ngangkatka kerusi diraja aku atas bintang Allah Taala. Sapa bintang Allah Taala nya meh? Melikat Iya. Aku deka duduk ba munggu. Endur orang begelumu mayuh tunga ke utara. Aku deka niki ba peninggi remang. Aku deka baka Iya ti Pemadu Tinggi. Nyadi leka jaku ke dikena Lusifer tu tadi aku. Bisi empat lima kali iya meda aku ka, aku deka. Bekeni iya ke digaga Allah Taala tau nyemaka Allah Taala. Sigi enda ulih. Laban Allah Taala ke nempa ngaga iya, sigi iya enda ulih nyemaka kediri enggau Allah Taala. Nya alai benih. Chemburu ke bisi tak tumbuh dalam ati iya, kitai enda ulih nerang bekeni nya tau tumbuh. Tang penumbuh benih chemburu nya tadi tau besai sebesai tauka tau tumbuh setumbuh enti nya selalu di dalam runding kitai. Bekeni nya tau nyadi bala menyadi. Lusifer tu tadi bejaku enggau melikat. Bejaku enggau melikat siku, enggau melikat siku, melikat siku, madahka Allah Taala tu enda adil. Laban iya patut enggau sida iya baum, enggau Allah Taala Apai, Anak enggau Roh Kudus baum dalam semua rancangan rencana sida iya. Tang kebetul nya ditu madah Lusifer ke ditempa Allah Taala, iya bisi siti pengingin. Nama utai dikinginka iya? disembah. Iya deka ingin disembah. Engka nya bala melikat ke bukai laban mayuh melikat ke bukai ke begulai enggau iya ke nyadi nembiak iya reti nya ke dia ulih dasuh iya ngereja pengawa. Engka sida nya ke dasuh iya nyembah iya. Tang sembah tu tadi mina ungkup Allah Taala aja. Ungkup Allah Taala. Ukai mina nya aja iya deka nudukka diri. Ba kerusi Allah Taala, reti nya iya deka muai Allah Taala ari penuduk kuasa Allah Taala, lalu iya ke duduk ba kerusi nya. Nya alai benih ke enda puas ati, ke enda ke chemburu ke Allah Taala besai-sebesai dalam ati iya din sampai iya ngagai melikat siku, ngagai melikat siku, ngagai melikat siku ngiga raban ke sama tulih tauka bulih ke penemu ke nyemaka enggau iya. Nya alai bala menyadi, Sitan tu tadi tauka Lucifer tu tadi ke kebuah iya enda puas ati. Ellen G. White bisi jaku ditu ku iya madah dalam buku The Great Controversy. Ku iya lebuh Allah Taala iya nya Kunsil Allah Taala tauka Aum Allah Taala iya nya aum Apai, Petara Apai, Petara Adak iya nya Jesus Kristus enggau Roh Kudus. Lebuh sida iya baum, sida iya enda nyengkaum tauka enda mai Lusifer tu. Utai ke enda lantang ati dipeda iya, iya meda Jesus, Anak Allah Taala, dikemesaika, okey, dikemesaika ari iya. Iya mega meda Jesus tu dalam pemanah iya. Nya alai iya nanya, Nama kebuah Jesus tu dikemesaika? Nama kebuah iya enda? Nambahka nya mega, siti utai ke kenda lantang dalam ati iya, iya nya pasal undang-undang tauka adat ke digaga Allah Taala kena megai dunya tu, nyengkaum melikat ke digaga Iya. Nya alai madah adat tu tadi enda beguna. Okey, enda beguna laban adat tu tadi merekuh kitai. Iya merekuh kitai enda ngasuh kitai bebas ngereja pengawa ke bisi dalam ati kitai. Nya alai bala menyadi, Lucifer tu tadi iya ngagai melikat siku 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 lalu orang ke setuju enggau iya. Dalam Bup Kudus madah satu ari tiga melikat setuju enggau iya madahka Allah Taala tu enda adil, enda manah. Iya, nya alai satu ari tiga melikat ke setuju enggau iya. Nya alai bisi dikumbai kitai rebellion tauka ngelaban Allah Taala. Sida iya lalu enggau terus terang ngelaban Allah Taala. Nya alai dalam Pemandang 12 ayat 4 bisi madah ditu. Lalu naga nya, ok, ditu Allah Taala tauka Bup Kudus ngambalka Lucifer baka naga. Lalu iku naga nya narit satu ari tiga bintang serega. Reti nya satu ari tiga bala melikat ditarit iya. Lalu sida iya dibuai ke dunya tu. Dibuai ke dunya tu. Nama kebuah iya dibuai ke dunya tu? Laban dunya tu meh ke lebuh Allah Taala baum ka ngaga dunya tu, lebuh Allah Taala madah aram kitai ngaga dunya, iya enda disengkaum dia. Iya begedi ati nya alai lebuh iya dibuai, iya dibuai ke dunya tu. Lalu sapa ke ditipu iya? Iya nya mensia, Adam enggau Hawa, ke digaga Allah Taala. Nya alai ditu madah lalu naga nya, okey, bediri. Di mua indu ti nyau ka beranak laban iya ka nangkap tauka makai kau tauka munuh anak nya udah iya ada. Sapa anak nya tadi? Iya nya Tuhan Jesus. Laban iya nemu Tuhan Jesus ka datai nitihka buku Pemungkal 3:15. Allah Taala madah bisi iya nya aku deka ngaga nama nya munsuh, pemunsuhan, enmity tauka ati ti begedi antara nuan iya nya ular enggau anak indu tu tadi. Nuan ku iya nganu ular tu tadi ka mantuk tumbit iya, lalu iya deka ngindik pala nuan. Nya alai iya begedi lalu lebuh iya nemu Jesus tu ka datai, iya sigi ngaga rencangan iya, program iya deka ngalahka Tuhan Jesus dalam tubuh mensia Tuhan Jesus nya tadi. Tanya kitai, Kati bisi Allah Taala meri peluang ngagai bala melikat tau enggau Lusifer empu ngambi sida iya enda neruska rancangan sida iya tauka niat sida iya ka ngelaban Allah Taala? Kitai nemu Allah Taala tu pengerindu. Iya sigi enggai ngasuh orang mati. Laban enti kitai ngelaban Allah Taala, upah ngelaban Allah Taala iya nya dosa, iya nya pemati. Amat bala melikat bejaku anang ngelaban Allah Taala. Tuhan Jesus empu iya lebuh iya agi diau di surga dia bejaku madahka utai ke ka digaga sida iya ngelaban Allah Taala nya enda manah. Reti nya Allah Taala nguji ngaga semua utai ke ulih digaga iya kena nagang sida iya ngelaban iya. Nya alai bisi siti prinsip ke endang digaga Allah Taala endang bisi diberi Allah Taala, iya nya prinsip milih. Prinsip milih. Bala menyadi, tu meh prinsip milih tu tadi sigi enda diambi Allah Taala. Endang diberi iya ngagai kitai siku-siku, nyengkaum bala melikat. Sapa dipilih? Milih Lusifer enggau pemula iya tauka milih Allah Taala enggau pemendar iya. Kuasa milih tu tadi endang diberi ngagai kitai siku-siku. Nyadi kuasa milih tu tadi mega diberi ngagai Lusifer enggau bala melikat iya. Tang sida iya milih ngelaban Allah Taala. Nyadi dalam pelajar kitai ke diatu, ke minggu tu, dia kitai nemu tauka nanya bekeni dunya kitai tu ke baru pansut ari jari Allah Taala tau nyadi dikumbai kitai tempat ke endur laya antara Allah Taala enggau Sitan tauka Lucifer tu nyadi. Tauka dikumbai kitai nyadi kelang. Kelang endur perang antara pemanah enggau penyai, antara Allah Taala enggau Sitan tau nyadi. Bup Kudus madah, tadi kitai macha laban Sitan enggau melikat iya dibuai ke dunya tu. Tang lebuh Adam enggau Hawa ditempa Allah Taala, Allah Taala udah madahka seduai iya, Anang kediri, begulai seduai, anang kediri. Nambahka nya lebuh Allah Taala ngaga seduai iya, dia Allah Taala mai seduai iya ngagai kebun Eden lalu datai ngagai siti pun kayu dikumbai kitai pun kayu penemu pemanah enggau penyai. Lalu Allah Taala madah seduai. Tu pun tu ku iya enda tau dempa, enda tau ditegu. Laban enti seduai negu, seduai ka mati. Mayuh pun kayu ke bukai nyin ku iya semak nya pun kayu pengidup. Ti ngasuh seduai idup belama-lama seagi-agi seduai makai buah nya. Tang tu ku iya anang makai. Reti nya Allah Taala udah madah ke seduai iya. Iya nya kuasa milih ke dilambangka pun kayu nya, ke pun kayu ke bebuah ke nemu madahka pemanah enggau penyai. Tu anang negu, anang makai. Enti seduai negu makai, seduai ka mati. Nya alai Allah Taala dulu madah. Ok, madah anang makai. Reti nya Allah Taala udah meri seduai iya tauka madah ngagai seduai iya kuasa ke ditanam Allah Taala dalam ati, iya nya kuasa milih. Kati seduai arap ke Sitan tauka arap ke jaku Allah Taala? Nyadi Bup Kudus madah iya dalam Pemungkal 3 ayat 4 enggau 5. Lebuh Awa enda mukai-mukai kediri bejalai meda pemandang menua tauka kebun Eden tu pemadu manah. Enda mukai-mukai iya nyau bejalai kediri nyau datai semak ba pun kayu ke enda dasuh Allah Taala buah iya enda dasuh Allah Taala empa tauka ditegu. Dia iya ditegah. Sapa negah iya? Lusifer, ke diatu ngerasuk diri dalam ular. Nya ku iya madah, Kati bisi Allah Taala madah ke seduai enda ulih makai buah tu? Lalu Awa madah, Au, bisi, ku iya. Oh, ku iya, Nemu nuan kebuah iya? Nemu nuan kebuah? Nyadi dalam iya nanya nemu nuan kebuah, dia ular tu tadi deka ngasuh runding Awa tu keliru. Ku iya lalu nampung jaku iya. Laban ku iya kebuah nya tadi Allah Taala enggai ke seduai iya baka Allah Taala. Nya ke dilalaika iya laban lebuh seduai makai buah tu, mata seduai tebuka. Runding seduai tebuka. Nemu pemanah enggau penyai. Bala menyadi, enda ibuh kitai nemu penyai. Patut kitai nguingka runding kitai ba utai ke manah. Tang lebuh Adam enggau Awa tu deka nemu utai ke jai ke disimpan Allah Taala ungkup iya empu. Nya alai seduai iya makai buah nya amai. Lebuh seduai iya makai buah, nama utai nyadi? Utai keterubah nyadi, penampak gari penampak gari pengudus Allah Taala diambi ari seduai iya nya seduai meda diri empu telanjai. Nya alai bala menyadi utai siti ke temu kitai enti kitai ngelaban Allah Taala. Keterubah kitai baka ke telanjai reti nya pengamah kitai ayan pemanah kitai nadai dipeda. Nyadi kitai nemu dalam Roma 3 ayat 23. Udah seduai iya bedosa, ditu dosa ngelekai ngagai semua mensia, laban semua mensia bedosa. Nambahka nya dalam Roma 5 ayat 12, ku iya laban ari siku mensia dosa tama ke dunya tu, lalu dosa mai pemati. Nya alai semua mensia ke beturunan Adam mati magang, laban semua mensia mati. Nya alai bala menyadi, kitai nemu mensia pun ingin deka nemu penyai lalu penyai digaga sida iya. Nya alai ari Adam kelia penyai nyadi menyadi sampai Allah Taala munaska dunya enggau ai bah. Laban penyai tu tadi nyu nyadi penyadi mensia nyu lebih pandai ngereja penyai ari ngereja ke pemanah. Tang agi mega kitai nemu Allah Taala laban perangai Allah Taala tu mah pengerindu. Nyadi dalam pengerindu Allah Taala ngiga jalai kena nyelamatka Adam enggau Hawa ke digaga ditempa Iya neladan gamal Iya empu. Pengerindu ngiga jalai. Bah, nama jalai nya? Ke digaga Allah Taala awakka Adam enggau Hawa tau selamat. Ingat, sigi ukai tuju Allah Taala mensia mati. Tuju Allah Taala iya nya awak kitai idup belama-lama enggau Iya. Jalai nya dipadahka Iya dalam Buku Pemungkal 3 ayat 15. Ditu iya meda Aku, ja Allah Taala bejaku neh, Aku deka ngengkahka tauka imiti tauka ati ke begedi tau ati ke bemunsuh antara nuan, ku iya nganu ular, enggau indu tu. Keterunan enggau antara keterunan indu tu enggau keterunan nuan. Lalu keterunan indu tu tadi iya deka ngindik pala nuan, lalu nuan deka mantuk tumbit iya. Nyadi keterunan indu tu the seed, S-E-E-D, siti okay, benih siti, orang siku ari keterunan Adam tauka indu tu tadi deka datai lalu ngalahka Sitan. Nyadi, baka ni kitai nemu ukai sebarang orang ke dipilih? Dalam buku Galatia 3:16, ditu Allah Taala tauka Paul bejaku ngenang janji Allah Taala enggau Abraham. Ku iya, Abraham ku iya, Ari keturunan nuan, SEED, iya nya dalam singular form, janji diberi. Ukai ari SEED enggau S tauka ukai ari keturunan ke mayuh. Ke siku aja, ku iya, tang ari siku aja. Sapa nya lalu ditu madah iya nya Kristus. Laban mayuh mensia ngambu diri empu nyadi Penebus, nyadi Messiah, nyadi Kristus. Tang ditu Paul madah ari siku, ukai ari siku ari mayuh orang, tang ari siku, iya nya Jesus empu. Nya alai dalam buku Hebrew 2:9, lalu kitai meda Jesus, okay, ti digaga baruh ari melikat, Ngambika iya ulih merinsa, tang iya deka dimukotaka enggau mulia enggau basa. Laban enggau iya kitai ulih ngasaika mulia Allah Taala. Laban Jesus tu tadi nama kebuah iya ulih ngasaika pemati ungkup semua kitai. Nya alai ari pemati Jesus, kitai ulih ngasaika mulia Allah Taala. Dalam Galatia 3 ayat 13, Kristus udah nebus kitai ari kutuk tauka ari sumpah Adat. Laban iya ngasaika sumpah Laban nama kebuah laban ditulis ku iya sumpah meh orang ke diregang ba kayu. Laban penemu kelia enti orang nya mati beregang disalib iya nya orang ke bedosa. Besai dosa iya tauka penyalah iya. Nya alai ditu iya madah Jesus tu tadi diregang ungkup semua kitai. Iya ngasaika dosa kitai. Iya ngambi dosa kitai ngesan ngema penyalah dosa kitai. Nya alai bala menyadi ditu kitai meda pemesai pengasih Allah Taala. Nya alai enti kitai nanya bekeni aku nemu Allah Taala kasih sayau ke aku. Jawab nya bala menyadi perening ke regang. Okey perening ke mekota ke nanchum pala iya. Perening paku lawang ke mantang jari enggau kaki iya. Perening mega darah ke pansut ari rusuk iya laban ba Kalvari. Lebuh iya ba Bukit Kalvari lebuh iya mati ku iya, Aku rinduka kita. Aku rinduka kita. Aku enggai ke siku-siku kita mati. Aku deka ke semua kita idup begulai enggau Aku. Taja kita bedosa, ku iya, Aku mati ungkup dosa kita. Aku udah mayar dosa kita. Nya alai bala menyadi, kati amat Allah Taala sayau kasihka kitai? Peda regang. Peda mekuta duri. Peda paku lawang ke kena orang maku iya. Nya pemesai pengasih Allah Taala ke kitai mensia. Nya alai dalam Isaiah 53 ayat 1 enggau 5. Ditu Isaiah madah pasal pemerinsa Tuhan Yesus nyelamatka kitai. Nyadi Isaiah 53 ayat mulai ari ayat 1, Sapa ke arapka ripot kitai ku iya? Sapa ke nemu kuasa Allah Taala? Ayat 2, Baka iya ke tumbuh, ya, tumbuh baka kayu ke tumbuh ari tanah. Lalu lebuh kitai meda iya, ku iya madah, nadai pemanah dalam iya ke ngasuh kitai ingin deka begulai enggau iya. Laban iya enda diterima dikeduan mensia ke udu merinsa lalu ngasaika pemedis. Tang ditu madahka iya, iya dikeduan. Tang kitai nang ngelala iya. Iya ngesan pemedis kitai, pemerinsa kitai. Iya merinsa ketegal kitai. Tang kitai enda ngelala iya. Nya alai bala menyadi, iya telih ketegal dosa kitai, penyalah kitai. Tang ari nya Iya meri kitai nama? Damai. Iya meri pengelantang. Laban pengelantang tu tadi bala menyadi, iya nya lebuh Tuhan Jesus ngesan ngema dosa kitai lalu dosa tu tadi enda agi ninggang kitai. Reti nya kitai lepas ari tinggang dosa, kitai idup enggau Iya. Tang diatu berita manah. Ya. Kitai nemu tu Jesus udah niki ke langit. Iya udah menang. Di dunya tu iya udah menang. Pemenang nuan dijamin. Nambahka nya, kitai patut nemu dini iya diatu nama pengawa tu Jesus diatu. Bala menyadi berita manah dalam pelajar kitai ke pagi tu iya nya Jesus nyadi penggentara kitai, nyadi wakil kitai dalam buku Ibrani 4 ayat 15 ngagai 16. Ku iya laban kitai bisi imam besai ti ku iya ngasaika pemedis kitai. Iya diuji dalam semua macham penguji tang nadai bedosa. Dini tu Jesus diatu? Di serega din. Iya gawa ba tempat ke Pemadu Kudus. Iya nyadi imam, iya nyadi wakil. Enggau darah iya empu, iya tama ngagai tempat ke pemadu kudus kena genselan nuan enggau aku. Nya alai ayat dalam Ibrani 4 ayat 16. Nya alai ku iya nya alai kitai enggau berani tama ngagai kerusi pengasih Allah Taala. Ngambika kitai tau bulih pengasih lalu tetemuka penyaup lebuh kitai begunaka nya. Enggau berani, Paul madah, Tama kitai ngagai tempat ke Pemadu Kudus, laban di din meh tu Jesus nyadi pengari kitai siku-siku. Nya alai Ibrani 7 ayat 25. Nya alai ku iya, iya ulih nyelamatka kitai enggau dalam jaku English uttermost, enggau nangka pengulih enggau pengabis pengulih iya, nyelamatka orang ke datai ngagai Allah Taala ulih iya, laban iya udah ngarika sida. Nya alai bala menyadi. Laban Jesus tu tadi ngasaika pemedis. Baka ni pemedis ke dasai nuan di dunya tu udah diasaika iya. Enti orang ke asai ke dibuai, enda dikerinduka, Jesus ngasaika nya mega. Laban Bup Kudus mai iya datai ngagai iya empu, bansa iya empu, bansa iya empu enda nerima iya. Di Nazaret ke endur iya besai, orang Nazaret deka munuh iya, deka muai iya ngagai tebiang. Bala menyadi, ni pemedis ke diasaika nuan? Jesus ngasaika nya. Iya empu madah, ku iya anak mensia nadai tempat endur iya ngalika diri. Homeless. Nya alai enti nuan homeless, nadai tempat endur diau, Jesus udah ngesaika nya. Nya alai bala menyadi, jaku iya aram kitai, iya nya ngangau. Barang sapa ka datai, barang sapa aus datai makai ngirup, ngirup ari telaga pengidup ke diberi iya. Nya alai bala menyadi ke pagi tu dalam pelajar kitai iya nya piring ke digaga Allah Taala. Iya nya piring ke digaga iya dalam Jesus Kristus mandangka iya amat rindu. Nya alai iya patut dikemesaika, dipuji kitai lalu iya patut nyadi Tuhan dalam pengidup kitai siku-siku. Nya alai perang, indai perang, indai semua perang laban perang tu tadi nyadi di serega din, meletus di dunya tu, nyadi semua perang ke nyadi di dunya tu di beasal ari siku orang ke ngelaban Allah Taala di surga suba iya nya Sitan. Lebuh kitai meda perang ke nyadi di dunya tu orang begedika pangan diri, bebunuhka pangan diri, sapa pun nya? Sitan. Nya alai dalam penggal kedua, kitai deka belajar pasal The Great Controversy. Nya alai aku meransang kita, semua kitai, bisi bup siti ke dicetak misyen tauka gerija kitai sedunia ke patut dibagi kitai ngagai orang bukai. Pechuma bup nya. Mina nuan ngambi siti beri ngagai orang. Ngambika orang nya nemu pasal pengawa jai Sitan ke deka ngerusak dunya tu, lalu lebuh kitai meda perang tauka penyalah tauka penusah di dunya tu, ukai Allah Taala ke ngemendarka nya, iya nya Sitan. Empu. Nya alai ke pagi tu aku meransang kitai milih. Ya, milih. Lebuh Joshua suba, ku iya pilih sapa ka sembah kita. Allah Taala tauka petara orang Amorites? Tang aku enggau kami sebilik nyembah Allah Taala. Lebuh Allah Taala deka ngebah dunya tu, dia Noah ngasuh sida milih. Tama ngagai kapal ke udah digaga iya lalu sida selamat, tauka diau di luar kapal mati maya ai bah. Maya Sodom enggau Gomorrah nya tadi deka diujan enggau api, Allah Taala enggau iya empu madahka Ibrahim, iya deka munaska orang ke di menua Sodom. Dasuh iya dua iku melikat ke kin ke ngambika Lot milih. Awakka anak iya milih. Awakka orang ke dalam Sodom nya milih. Tang sida enggai milih Allah Taala. Sia dirusakka. Kenya mega lebuh Jonah ngagai Nineveh. Kuasa milih tu tadi dipadahka Jonah. 40 hari ku iya, enti kita enda berubah, anchur menua Nineveh. Tang sida iya milih, lalu pengerusak enda nyadi. Nya alai ke kena ku ngabiska pelajar kitai ke pagi tu. Sapa disembah nuan? Sapa dipilih nuan? Bala menyadi, aku nitihka jaku Joshua enggau kami sebilik milih Allah Taala ke pemadu sayau, ke pemadu kasih, mati nyadi pengari tang diatu iya di surga enda lama agi iya datai ngambi semua orang ke arapka iya. Nya dipilih aku. Bekeni pilih nuan. Allah Taala merekat dalam pelajar kitai ke terubah dalam penggal iya kedua. Tuhan merekat kitai. Aram kitai besampi. Apai kami ke dalam surga, kami udah meda pun dosa penyalah Pemerinsa datai di dunya tu pun semua perang bepun ari siku melikat ke enda lantang ati meda Allah Taala ke penuh enggau pengasih penyayau. Amat semua perang bepun ari iya magang. Semua penyai bepun ari iya magang. Nya alai aku besampi wak kitai milih. Milih Allah Taala Tuhan Jesus ke penuh enggau pengasih sampai Iya datai di dunya tu mati ungkup kitai. Pilih Iya, nuan deka selamat. Laban tu aku minta dalam nama Tuhan Jesus ti nyadi Juruselamat kitai. Amen.